Koordenadór Servisu Relasaun Komunidade husi organizasaun Luta Hamutuk, Augusto Ruas Monteiro, lamenta ho Komisaun Nasionál Eleisoens, CNE, ho Instituto Nacional dos Direitos das Crianças, INDICA, tanba durante ne'e la halo intervensaun ba partidu polítiku sira ne'ebé kontinua envolve labarik iha atividade kampaña eleitorál. Ha'u hatete, informa tan katak partisipasaun labarik ne'e, ne'e, la'ós labarik, labarik sira ne'ebé mak la'o mesak ho labarik sira ne'e balun khusus husi inan-aman sira. Ida-ne'e mak ami hatete, ami hatete katak ita-nia Komisaun Direitu Labarik sira ne'e, ninia kompeténsia ne'e iha ne'ebé. Ela, ida seluk mak reguladór sira hanesan ohin sekretáriu hatete, sira, sira-ninia katak ida-ne'e viola regra. Ne'e, maibé partisipasaun ne'e la'ós ita, ami sosiedade sivíl, ami iha ne'e, ami haree katak ne'e la'ós akontese dala ida. Aprezenta iha ne'e mós atu informa katak ita horibainhira semana kotuk ne'e, deskubrimentu balu ne'e husi munisípiu. Ami la'ós iha kapitál Dili, munisípiu mós hotu. Maibé ita haree, durante semana hira ona halo kampaña, maibé ita seidauk iha mensajen ruma ka resposta ruma husi diresaun sira kompetente, liuliu CNO, esta, CNO, Komisaun Direitu Labarik sira ne'ebé mak ko'alia kona-ba